Hola chicos, hoy estaremos jugando la parte 2 de Stumble Bullies. Así que vamos allá. Esperen que se va a tardar en cargar solo 2 años. Espérense un poquito. Sí, solo se va a tardar 2 años chicos. Quédense tranquilos. Tranquilos. O capaz que un año. Sí, definitivamente un año seguramente. New ideas backed by AI-powered productivity. Introducing the Lenovo AI PC. That's AI-powered creativity in... Bueno, aquí les dejo. Hasta aquí.